Goh kai lé mak. Jadi, meunyoe memang han trok doa keu ureueng maté, keupeue seumayang manyét? Sikalon seumayang manyét, nyoe manyét. Takbir pertama, Allahu Akbar. Peue tabaca? Fatihah. Allahu Akbar. Kedua, selawat. Allahu Akbar. Keulhèe. Meunyoe manyét agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe manyét inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe manyét bencong, Allahummaghfir lahé. Até beudôh manyét-manyét deh. Kan aku takheun ju lahu ha. Ya Allah. Nyang keunyan keu meunyoe aneuk na neuk jok u Ladidin, na neuk jok u Lamateuk kan? Na neuk jok u Lamno dan dayah-dayah gampông, itu buah. Sabab watèe beuet di ateueh balè na peurunoe teungku. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu, fa'ala, yaf'ilu, fa'lan, fahuwa, fa'ilun, wa dzaka, maf'ulun, if'il, la taf'il, dan seterusnya. Paham? Hana mungken jak gulai keunan. Buka lé. Allahummaghfir lahu. Ya Allah, neupeuampôn desya manyét. Warhamhu, neugaséh sayang manyét. Wa akrim nuzulahu, neupeumulia keuhadiran manyét. Keu soe doa? Ha, peue jipeugah han trok doa keu manyét? Berarti nyoe na ureueng peugah han trok doa keu manyét, dan seumayang manyét bak baca teupeu. Allahu Akbar. Kalon-kalon manyét kau tu. Lheueh seumayang itanyong lé ureueng, "Peue nyang na teupeu?" "Han trok, han trok." Ada lagu han trok. Maka aneh, kan? Nyang keu peungeut, nyang keu peungeut. Nyang keu nyorong ka jarang hai peungeut lé. Irong bak that teupanceng watèe baca bahasa Arab. Meusti peugah hanjeuet mulod-mulod, pakon ustaz? Bid'ah. Ustaz na hadis? Oh, adalah. Ustaz baca, "Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansirah." Ubé ustaz, cun ustaz sigoe tu. "Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansirah." Una siratal mustaqim. Ya, ya, ya. Neucok ata jih baca, neutuléh, neumé bak Abu Ulai Titi. Geuboh makna lé Abu, "Ar-rijalu la kumisin." Bermula ureueng agam nyang hana kumis. Lakin kuasin tansira, lagèe kuah tansira. Uji peugah hadih hanjeuet mulod nyan. Itanyoe hana jeuet bahasa Arab, meukeunong peungeut bahasa Arab. Oh, tidak boleh lakukan nujuh, tidak ada nujuh masa Nabi. Masa Ustaz? Iya, coba Ustaz baca hadis, "Masa akawanuka la yufrimun." Oh, ya, ya, ya. Itu bibi hadis, "Masa akawanuka la yufrimun." Tidak ada mana, mak. Masa kawan engkau tidak kau primun? Ma mubahasa Arab bacut. Masa akawanuka la yufrimun. Maka iya, iya bahasa Arab. Ada bermakna masa kawan engkau tidak kau primun. Maka kita nyoe bèk keunyong peungeut. Ida nujoh-nujoh laju. Man nunggu watèe wafeuet Nabi peue hana samadiyah. Eh, ho kuwét. Baik lé, nyang wafeuet ho. Nabi kan? Memalaikat Mungkar wa Nakir hana teumo lam kubu. Meunyoe teumo Mungkar wa Nakir lam kubu geuteumanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Geujaweueb Nabi, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Toh Nabi gata? Haji kalon Nabi pun tanyong meunan. Iji bèk leumpang-leumpang jak puet-puet di hukôm. Barosa teuh ulama leubeh paham. Makanya, peugöt nujoh watèe meuninggai nyan buet tabi'in, Atha ureueng udép abad keulhèe. Nabi, sahabat, Atha aju tabi'in ureueng udép abad keulhèe. Nyang tham nujoh hana meuduek abad kini. Iron tah nikot. Lagèe ureueng meuninggai boh-boh breueh, boh ju kafarah nyan. Enteuk tatupak hukôm enteuk teubalè. Nyoe teungoh lôn peugah boh ju. Mangat that watèe hana seumayang boh-boh breueh. Angkon deungoe lé bèk neukoh-koh ju. Bèk ilèe. Na ton mè-mè Honda kan? Na boco sigoe-goe Honda? Hana, Teungku, man lôn sigoe boco. Watèe boco Honda neumè bak tukang tempè. Nyang neutempè peue pelak peue ban? Ban. Berarti dasar ka na ban baru neutempè. Nyoe kan? Nyoe kan? Mungken tatempè hana ban. Meuseumé bak awak teutempè. Bang neutempè nyoe that. Peue tatempè? Pokoknya tempè ju. Nyan kon Honda icok, icok droeneuh ipeuék moto ambulan keudéh bak Zainal Abidin iba. Ikheun bak dokto ka tempè ulèe apa nyoe that. Tempè meudeupu atan nyan. Nyang tatempè barang nyang ka na. Berarti taboh breuh memang cit dasar ureueng na seumayang. Cuma taboh breuh nyan kadang na nyang bolong-bolong. Na nyang boco-boco, na nyang kureueng-kureueng gèt paih, tatôp ngon breuh. Teuma peue jeuet tôp ngon breuh, Teungku? Nyan itulah ulama paham hadis. Geuambil daripada hadis puasa. Dum puasa han ék geuyue boh breuh, apalagi seumayang. Baiklah, keumeung tanyong, soe rayeuk seumayang ngon puasa? Soe rayeuk? Suami pajoh sawoe. Pajoh sawoe poh 5. Teungoh pajoh-pajoh sawoe, pluk maté lampu. Ka hana deuh lé bu. Tapi ék jaroe ngon babah meuho julok, padahai lam seupôt. Lam seupôt ulèe bunga. Ya kan? Eungkôt geugue jua keu kata. Geukab geuh paih, rupanya ka boh trueng. Hana bak lam seupôt. Teungoh geupajoh-pajoh bu, abéh. Abéh pajoh bu, jép ié geusampoe tu. Bak éh seulio siat teungeut ibu, "Bang, hana beureuh ngon teuboh nyan." Karab pun, "Uang biet cit," geubeudôh teuk. Meujeulabah-jeulabah labah. Peue nyoe? Peunasaran gak lôh bak ceureumen. Ka ôk. Rupanya ôk ureueng inong, ureueng inong nyang panyang ôk tu ôk punggong. Jadi geupeurang-peurang tadi, ôk panyang lom. Ka masalah ya bang nyan. Nyan ôk ka teuwôk lam pruet. Meunyoe geutarek, bateue puasa, ibarat muntah. Han geutarek, han jeuet seumayang, sabab ôk meusambong ngon najih. Nyang kiban nyan. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Karena ibarat muntah. Han geutarek, han jeuet seumayang, sabab meusambong ôk ngon najih. Ka keuh geuhah haju teungku sampai mugreb. Mungken jiaduk lakoe lam kama ma. Tamong aneuk, "Mak, peue jeuet ayah meunan?" "Bèk tapeukaru, ayah kah tu'ôt ôk, Mak." Nyang salah saboh ayah nyan payah peubateue. Peue payah peubateue? Peue jeuet? Karena rayeuk seumayang, tatarek. Tarek ôk, jak seumayang. Berarti puasa ka sah. Nyan, makanya dum puasa geuyue boh breuh watèe ka han ék lé, apalagi seumayang. Makanya nyan ulama leubeh paham. Meukeujeuet kan na kias jih lam beragama tu, na Quran, hadis, ijma, kias. Takkan, ilôn hana kupatéh, hana kupatéh kias, hana kupatéh ulama. Ilôn langsung dari Quran ngon hadis. Ah, beutôi nyan, beutôi nyan. Meunyoe na Banda Aceh nyang model nyan su, nyan beutôi nyan. Lôn kumat bak Quran ngon hadis tok-tok. Alhamdulillah, mantong udeb mujtahid mutlak saboh teumpat. Ureueng nyang mat Quran ngon hadis, nyan ureueng udeb lé sahabat. Berarti brat panyang umu inoe ham udeb. Nyan bèk neupeuleueh lé, bak tu'ôt neucom, neutingku-tingku, nyan brat nyak malém nyan. Langsung dari Quran geujaweueb, langsung dari hadis. Bareh nyan. Seubeutôi jih bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi nyan. Mapa cit tacok Quran nyan kon dari Quran ngon hadis, pakon tacok laén. Ci memang inan hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang takwa. Cuma cara cok Quran, cara cok hadis meusoe-soe sinyak. Neu lôn baca hadis saboh tentang masalah najis. Kheun Nabi, "Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu." Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu. Maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali biturab dengan tanoh, enam kali dengan air suci menyucikan. Nyan basa Melayu, basa Aceh, apabila dilihat oleh asèe akan pingan kamu, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali pakai tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Pakon geuyue pakai tanah? Karena kumeung nyang na bak asèe han gadôh kecuali dengan tanoh. Kuboh sanglai tak sama dengan tanoh. Nah, geuyue rhah tujoh goe. Meunyoe diliah titik. Ka lheueh baca kan? Lôn balek tanyong. Uroe nyoe bak neujak-jak keudéh u gampông mubloh ék asèe. Na payah rhah gaki tujoh goe? Jaweueb lagèe jeuet na ju. Nyan cukéh ngon teuka payah idong hana teuka goe. Bak tajak-jak mubloh ék asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong darah asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong keuncing asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong ruôh asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Nyang hadis na geuseubut ék, na geuseubut keuncing, na geuseubut darah, na geuseubut peuluh ruôh? Tidak. Nyang geuseubut lam hadis meunyoe dijilat. Berarti salah tanyoe kan? Ka tarhah-rhah keunong ék asèe kan? Oh, kan nanggroe ureueng salah peugah. Aci neutimang-timang lé, peue lôn salah, peue droen salah, peue mandua teuh salah. Lam hadis meunyoe iliah, geuyue rhah tujoh goe. Hana geupeugah ék, hana geupeugah darah, hana geupeugah ruôh, hana geupeugah keuncing. Nyang geupeugah meunyoe iliah, geuyue rhah tujoh goe. Kiban tacok keusimpulan? Nyang keunyan ilat. Peue jeuet bunoe neuseuôt keunong ék payah rhah, keunong iék payah rhah, keunong darah payah rhah, keunong ruôh payah rhah, peue jeuet neuseuôt nyan? Kareuna geuilat lé ulama. Kiban cara geuilat? Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Binatang nyang mangat bèe bau mulut asèe. Han patéh neuwoe ni acom nyang ikab nyan. Ya? Peue jeuet babah asèe mangat bèe? Kareuna asèe ho ilèe jak haba. Cini asèe ateueh plueng, na icok babah jih? Hana. Lidah mantong gét asèe teusuek luwa. Kareuna babah teuhah sabé udara meutuka-tuka. Watèe meutuka udara mangat lah bèe babah. Aci ngieng babah ureueng puasa ateueh geutôb, ateueh geupeuleueh sigoe kiban bèe. Jamok deungon ipo maté. Bèe neupah. Cuma babah bak ureueng puasa cit han geubi seukat igoe pakon. Meunyoe ka tergelincir matahari, bèk seukat lé igoe pakon. Karena bau mulut ureueng puasa Allah tuka dengan bau kasturi singoh, dengan bau miski singoh uroe kiamat. Bau mulut tanyoe geutuka lé Allah. Makanya bah beututôp keudéh buleuen puasa tanyoe, hana peue-peue sabab tanyoe manusia. Bunoe anjing. Nah, berarti dum babah nyang mangat bèe Nabi geuyue rhah tujoh goe, leubeh-leubeh punggong nyang khèk bèe. Ho geuilat. Soe teupeue? Watèe geutham lé Allah, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kheun keu mak keu ayah kata-kata uh, uh, han geubi kheun lé Allah. Teunak poh trom sipak glung tiek lam man, hana leubeh nyan. Peue jeuet tanyoe uroe nyoe han tajeuet tumbok mak meusigoe? Peue jeuet? Mak bloe na teuboh. Tumbok meusigoe tu. Bèk tumbok lôn desya ku. Hana tuléh tumbok, tuléh mu. Aci tumbok tu, neuem keu mak jaroe neuhan bak rumoh. Pakon geuilat lé ulama, dum nyang halôh geutham, nyang rayeuk leubeh-leubeh. Maka nyang tahu lé nyan soe, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang keujeuet kan? Peue tanyoe ikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Soe ikot? Peue tanyoe ikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Hah? Peue tanyoe taikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Tanyoe ikot Quran. Sidroe ureueng chik geuhôi aneuk agam geuh. "Hai gam!" "Peue, yah?" "Nyan ka jak sikula kan?" "Nyoe, yah." "Nyan ka woe sikula eunteuk, leuhô, Lheueh kapajoh bu, kacok parang, kasah beutajam, kajak u lampôh siat u keubon. Peubuet ya, kaceumeucah ya. Jeuet ya. Peue kucah, kacah laju nyan kayèe-kayèe nyang hana boh, kacah mandum yue, kakoh yue deh. Kakeubah nyang na-na boh mantong boh. Jeuet ya. Iwoe gula na gam, iji asah parang gét tajam, ijak aju lampôh. Iceumeucah laju, habéh ikoh kayèe hana boh, bak drien hana boh ikoh. Bak rambot hana boh ikoh. Habéh ikoh. Bak langsat, habéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jok le boh. Nyang na ikubah sibak. Geuwoe yah ikindeh geujak u lampôh mupèk-pèk beusadong ôk. Keucat aneuk haram jadah nyoe, peue-peue ka icah nyoe, bak drien teungoh dara ka icah, langsat rambot ka beu ikoh. Biet-biet aneuk nyoe saboh nyoe, hampah tawoe talhôi-lhôi. Keunoe nyan lé, peue? Peue ka peubuet kah lampôh teuma? Nyoe kan iwoe nyoe. Ha, kuyok ka ceumeucah. Teuma nyan, kan ka lheueh kucah. Kacah ka lheueh putra dan kakoh. Bunoe-bunoe putra nyoe iwoe. Hai kuyok nyoe kayèe nyang hana boh, man bak drien na boh. Meusaboh hana boh nyoe kawai ku u nyang hana boh kah yue. Langsat, meusaboh tamboh. Rambot, makanya boh mantong dara, hana boh nyan. Nyang kuyok kubah kayèe na boh. Ipak sagoe lampôh na bak jok. Bak jok ka keubah bak kalang-kaleng ka peuke kah lom bui. Nyan salah soe nyan? Peue salah ayah, peue salah aneuk? Mandua na salah. Dak meudeh di ayah watèe geuyue meunan, di aneuk ka hana muphom ka tanyong bak nèk. Hai nèk, nyoe ayah ijom cah lôn, geuyue koh kayèe nyang hana-hana boh, geuyue keubah nyang hana-hana boh. Hanya nyang meutuah bak kayèe koh-koh bak drien nyang hana boh. Maksud yah kah berarti boh nyang hana manfaat. Lagèe bak-bak jaloh nyan jeuet ka koh. Ha, lah na utanyong malam deh keunoe lhô mandum. Kira-kira hana muphom hukôm, pakon han tatanyong bak ulama bèk talhô keudroe teuma-teuma. Nyoe ulama pih bak teumayang ka keuh meutuléh lam meunan ju baca-baca ju. Nyang keujeuet watèe baca hanjeuet teumanyong, deungoe teuk ngok na. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila ini Elek ngok-ngok ni. Hanjeuet tanyong, hanjeuet tanyong. Ustaz sesat. Ya, ya. Cit nyoe tatanyong, seandainya meunoe, seandainya meunoe. Ya, nyan meunyoe lé seandainya hana soe ka jeuet, kecuali akan nampak ulèe titi dia. Nyan lé seandainya. Sabab inan na usul fiqh, na bayan, na mantek. Ah, banyak rincian. Makanya meunyoe baca nyoe lop lé qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis beutôi, tapi roh secara lahé. Tanyoe hana muphom kandungan hadis, hana muphom kandungan ayat. Maka lé mak, nyang peureulèe kumeupeugah bunoe, ureueng Samadiyah baca doa, beurayeuk nyak deuh deungoe gob. Ladôm teupimpin Samadiyah doa lagèe gapai musibah gob. Wartoh krek doa. Rina. Rina. Siapa yang di makmum keunoe? Igun maka juga ya. Tak perlu peugah. Bèk nyan pimpin doa nyang lagèe gapai. Itanyoe kan, watèe jeuet keu teungku, beuna wazak syek fil makan. Takalon keuadaan gob ilèe, kiban keuadaan. Kadang nyang jak seumadah cit nèk-nèk mandum doa paih trép-trép. Nyang ka lé amin, amin, gitu. Itanyoe pih pimpin Samadiyah doa lé kubu panyang-panyang meunan, kon hanjeuet doa panyang, jeuet, tapi tak u teumpat. Takira-kira i rumoh sidroe teuh nyan peue panyang aju beuleu. Nyoe kon até sidroe Al-Fatihah sidroe. Até na jeumaah likot pulom mit gak su mangyang. Sami'na mudaniyuna. Oh, makmum likot. Tepeh lé pruet na, ikheun ngon murit. Dilagèe, dilagèe. Imoh keu aneuk pujoe bu, bukét pujoe bu nyoe. Kan hanjeuet doa panyang, jeuet doa panyang-panyang cit geuyue, tapi beutakalon teumpat. Kira-kira nèk-nèk likot bèk panyang that. Teutap doa-doa nyang meunyangkot ngon manyèt mantong. Bèk doa-doa ka trok bak kunut ka deungoe, "Allahummahdini fiman hadait, wa'afini fiman afait." Na umbung, kunut oh ya. Jika walai doa jika amin nyoe. Kan doa, doa, doa teungoh kupreh almarhum hana geunggeun. Dia geunggeun, "Allahummaghfir lahu" lagèe, sadeuk geun dari Mekah. Bèk, bèk. Kan hanjeuet jeuet. Wadah syai' fil makan lah. Nah, makanya baca doa lam samadiyah beurayeuk. Nyang Teungku Imum bak geuchik bloe ayeue lhèe saboh. Ulôn Teungku Imum ka dua-dua, dah tarék lé. Dah tarék ngon nyang. Hana deungoe gob. Peugah teugok hana tu'oh amin, hana deungoe. Bloe ayeue lhèe saboh tamu hu-hu nyan na. Peugah teubat sekden tu. Ka le péng gampông tu. Ladôm miet ngasah piyo-yo, teuh-teuh imum keu su burung. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Latih makmum péng gampông dum, hai lom mi. Ya, mi baca Allah. Mi gampông gob. Gampông gob. Bung nyoe gob, numpu gob. Dia malam nyoe, memang antusias that pemuda gampông nyoe. Göt. Nyoe teumasok lagèe Nabi peugah, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bil ittihad, la ittihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan nyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok keukuatan nyoe kon deungon keubeusamaan, han meurumpok keubeusamaan nyoe kon maaf saling memaafkan. Tanda pemuda, ureueng tuha, chik putéh, ureueng inong, aneuk miet menyatu mandum maka lagèe nyoe acara. Neueu aneuk muda kiban antusias bina bungong gok ya tu keunoe. Nyoe beda wah buah tu pakai ngomong bung. Tanda gok aneuk muda antusias kan. Hah? Terima kasih banyak kepada panitia pemuda-pemuda kampung tadi. Lagak. Mai pula bungong kalian tanoh kita okey. Beres. Nah, nyang peureulèe meupeugah doa. Doa nyang pertama apabila doa ya kafir. Yang kedua doa hareuem, doa keu beumaté. Yang ketiga doa meukruh. Kiban doa meukruh? Meukruh. Ya Allah, neubri rahmat keu lôn dan keu Nabi Muhammad. Ka keudua keu mantong keu wali Nabi, ya Allah. Hayeu na. Meukruh dah, hayeu na. Bèk geukri doa gob. Ha? Nyang keulhèe, nyang keupeuet, doa peurintah. Nyan doa ibu dan ayah. Cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, geuyue meudoa keu mak, geuyue meudoa keu ayah. Nyang keudua, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, seudeukah niet keu mak, seudeukah niet keu ayah. Bèk lé, na tom meuseudeukah keu deukah? Na, alhamdulillah. Ureueng inong kon beucarông. Hana lôn kheun bangai di prihatin. Memang droeneuh ureueng carông. Tapi sigoe-goe na hana carông. Na teumpat hana carông droeneuh. Watèe jok péng lé suami, kon neuseudeukah. Maksud suami litarék gaji 5 juta. Ihôi peurumoh, hai ho teuh, empat lôn. Hah, empat na 1 juta. Alhamdulillah. Nyan ban 1 juta bulat u keudè. Troh keudè bloe ambal, bloe gorden, bloe, ka dupu-dupu ka bloe. Bloe piréng, bloe cangkir glah mama papa. Puwoe rumoh, oh, bloe. Bloe bros, bloe macam bloe, habéh 1 juta. Seudeukah meukeureubeue ka. Kriet keu joboh syaitan. Nan tujan teulah, nan tujan teulah nyan. Sabé-sabé saya jok péng lakoe, neumeubloe, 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 neumeubloe. Habéh alat rumoh mandum neubloe. Spring bed bloe, alingan bloe lé, tirai bloe lé, lapéh éh bloe lé, macam bloe. Nan tujan teulah nyan. Bak neubloe-bloe lagèe nyan, na meulimong thon kadang awai trok umu droeneuh geucok lé Allah. Watèe droeneuh meuninggai, icok droeneuh lé suami, iseumanoe, ipeugafan, iseumayang, itanom. Paleng-paleng ék uroe nujoh ikhauri. Abéh nujoh lakoe ho jak. Meuho ko? Ha? Watèe lakoe meukawen laén. Lapéh éh nyang droeneuh bloe soe éh? Bèk cerita ku. Gorden nyang droeneuh bloe soe salok beungoh-beungoh? Rumoh laén. Cangkir mama papa soe peugöt ié teh beungoh-beungoh. Rumoh laén. Oh. Icok cangkir glah mama papa, icawoe ié lé peurumoh barô. Ali icok ié peuduek ateueh meja ikeue bak lapék meja droe neubloe, meja droe neubloe. Icok ié pupok glah dua ngon lakoe ting. Alin ijieb ié ngon suami, droeneuh lam kubu tum lé keunong poh. Pakon keunong poh, hantom neuseudeukah. Meunyoe droeneuh ureueng inong carông watèe jok péng lakoe meusiribèe hana pabéh bulat u meuseujid. Meusé jok péng lakoe sijuta langsung beutemu panitia masjid. Peue na teungoh pembangunan masjid ba, jinoe teungoh butuh beusoe. Padum sibak beusoe? 100. Nyan pat bak lôn na limong bak. Alhamdulillah. Ya Allah, neupeutrôh pahala seudeukah beusoe nyoe keu mak lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala. Asai jok péng sabe habéh. Ki lakoe, péng harôh habéh. Peue ka bloe dong? Seudeukah. Seudeukah sabe? Iyalah, seudeukah. Udah mangat ureueng agam péng lam kantong nyoe, asai meurumpok lé jok lé jok lé, lôn pat péng ku. Angkat sigoe-goe lagi, aku puas hati ku habéh seudeukah. Nyoe uroe raya karab, gorden ngon kantong laén. Toh na péng ku habéh seudeukah. Nyoe meunyoe hana neugantoe gorden nyan, andok droen manoe keunan kulhat. Nyoe mak. Nyoe kan, droen hana carông neubagian nyan. Makajih lôn peugah, peucarông neuh. Ah, bloe-bloe kon-kon, bah binai keudeh. Peugah bak lakoe, ambal gantoe. Meunyoe peureulèe mangat éh gantoe, nyoe pat lapéh éh, nyoe lapéh éh, kabeh moto mé geutah. Meunyoe hana abang gantoe, abang éh aju, tapi nyan nikmat idông. Nikmat idông geubri lé Allah. Aci tamong lam kama droe hana bèe. Ci tamong lam kama droe hana bèe. Watèe tamong gob sagai peuet langkah u likot. Nyan nikmat idông kheun. Nyoe keuh mak? Tamong lam kama droe, peugah lôn, "Kok khém bèe?" Ah, khém. Bèe ôk tam bèe, pane bèe ma bèe, bèe sot. Nyang keujeuet pogöt contoh nyang keunoe jih. Lagèe ureueng kan? Lagèe ureueng. Gobnyan sepanjang masa udép, sabe-sabe geuikot aliran hana jeulaih. Nyan that tapeugah, "Hai mi, hai teungku, bèk neuikot aliran lagèe nyan, salah." Peugah-peugah, "Nèk-nèk bukon lagèe nyan lôn jameun. Hanjeuet mulod lôn paham, hanjeuet nujoh lôn paham, hanjeuet khutubah Jumat mula ulang lagèe nyan, hana atan Jumat dua goe." Adak tapeugah barang kapat, pakon? Karena inan, inan sabe-sabe. Karena inan sabe-sabe, maka lagèe nyan. Bèk ilèe. Ureueng keureuja pabrik tahu, na khép? Ureueng keureuja pabrik tahu, na khép bak gobnyan? Hana. Sabab idông gobnyan tanyong com sabe-sabe. Aci cok gobnyan aci mé sigoe-goe bak Suzuya, bak Matahari, puwét-wét. Ka gak geucom nyang mangat-mangat bèe aci puwoe bak sot lom. Ban tapeudong, "Woi, brat, woi." Pakon, Pak? Ka khép bèe. Meureukoh hana kok. Salah kah ka peutubèe mangat, ka meugi nyoe. Makanya sigoe-goe ureueng nyang paham ka meudarah gapah ngon ata nyan, aci peuteubiet u luwa lé. Tamé sigoe-goe bak dayah, tamé meuseujid, tabi pandangan-pandangan, tapuwoe teuh bak aliran sot, ha, cicok. Memang beutôi kau gai, keh na kuduek-duek inoe teubi-teubi maka lagèe nyoe. Maka lôn kuduek lagèe nyoe luwah that ileumèe lagoe. Nyan, keujeuet ureueng tapeuteubiet sigoe-goe bèk inan, empuk bak sot hana jeulaih, ha. Lagèe bruek yuk, cangguek yuk bruek. Ié meusuara, ong, pong, tapiké ubé raya, teusipak bèk, oh, yuk bruek. Meunan jih. Moh kalimat nyang peureulèe peugah, seudeukah. Seudeukah droeneuh, seudeukah. Nyang meuseujid teungoh peugöt. Nyang meuseujid kok lagak ureueng. Dua tingkat lom. Nyang sayang keu nèk-nèk nyang watèe. Tapi pakai lift nyan. Beres nyan, nah? Ah, alèh nyan dalam. Nyan dalam, tanom dalam. Nyan wakaf pertama leubeh le pahala ngon wakaf keudua. Maknanya nyan keramik nyang na lam jinoe singoh geutimpa keramik nyan, nyang iyup nyang paleng le pahala, nyang po keramik phon. Sabab jih wakaf maken ditimpa ata gob maken le pahala jih meunan. Nyang bèk enteuk nyang po nyan, nyoe beurah baka, ikèe beumaté keu hak kujok lé seumén keunan. Peujeuet, nyang keramik nyan sah peue mandum talông jok, ka eu keupeue jak plè tanoh jak boh laén. Salah. Padahai maken iplè tanoh, maken le pahala. Karena ka geuh kai miyueb laju. Karena kau yang mulai, maka orang lain juga mulai. Karena gob hana, droen hana mulai, maka gob hana mulai. Berarti siapa yang mulai, dia yang banyak pahalanya. Makanya seunang droen nyang wakaf phon nyan. Seunang that, karena kai timpa gob. Maka neupeugah lom, nyoe timpa aju, talôn bui miyueb laju, tabe-tabe. Maken le yatim, maken le pahala. Ka lagèe ureueng ék bak pinyueng, soe nyang yub maken desat lidah kon. Ka meunan. Nah, meunan maka sedekah. Nyang paleng peugah, cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, pertama doa, kedua sedekah. Keulhèe, meugöt-göt ngon ureueng nyang geukeubah lé mak. Kakak beuradik bèk putôh-putôh. Meu'ah desya, salam-salaman ngon kakak beuradik. Karena putôh keuluwarga, la tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureueng putôh keuluwarga. Malaikat pembawa bahagia han geutamong bak rumoh nyang durhaka ngon mak dan ureueng putôh silaturahim, han tamong malaikat pembawa bahagia. Maka malaikat malam nyoe geutreun dari langèt, geunaungan teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi. Boh kai lé mak, neujak keunoe nak peurayeuk uroe lahé Nabi, kan nyan? Nabi Muhammad soe nan? Nyan ka göt. Soe nan Nabi Muhammad? Muhammad. Nama Nabi padum boh mandum, nama Nabi? Padum, ah? Na teuingat na? Bèk lé, ék neuduek mantong. Wah, ék göt dong. Salah droen han duek nangku. Lagak that kursi, ho tujoh duek. Ka kupandang ka bunoe ka, kuduek kubèk, kuduek kubèk. Ingat ku kursi lagèe kursi Syahrini tu. Hana seupadan ngon lôn. Bah lôn dong mantong. Boh ka lheueh lôn peugah. Nama Nabi padum? Nyan Nabi. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah padum? Asma Allah padum? 99, beutôi, tapi 3000. Kok ya kalau? Ah, 3000. Nama Nabi 201, nama Allah 3000. 1000 yang tahu para malaikat. 1000 lagi yang tahu para nabi-nabi. 300 di dalam Taurat, 300 di dalam Zabur, 300 di dalam Injil, 99 di dalam Al-Quran. Nyang droeneuh sebut adalah Al-Quran. Satu di dalam suhuf Nabiullah Ibrahim, genap 3000. Satu pendapat, hanya Allah yang tahu. 3000 nama Allah masuk dalam kalimah bismillah, keunan itamong. Soe nyang baca bismillah sigoe, pahala lagèe tabaca 3000 nama Allah. Nyan keulebihan baca bismillah. Droeneuh mak, droeneuh ayah, abang, neupakèk bajèe hana pakèk bismillah. Bak pandangan manusia punya baju, tapi bak pandangan Iblih hana bajèe. Galak neukalon lé Iblih hana bajèe. Tanyoe dak neujak-jak ikeue nyan, bak Iblih tanyoe hana bajèe. Tapi bak pandangan manusia tanyoe na bajèe. Keu peunghambat mata bismillah neubaca. Tapi meunyoe hana pakèk bajèe, hana pakèk bismillah, Iblih ikalon tanyoe hana bajèe, teulanjang. Hana Iblih peukaru lé keu mangan. Masuk. Masuk. Pakèk bismillah. Mulakan bismillahirrahmanirrahim. Makan bismillahirrahmanirrahim. Kalau cinta kepada Nabi, amalkan sunnah Nabi. Supaya uroe kiamat singoh manyak geucok lé Nabi geumat bak jaroe geumie lam syeuruga. Karena tanyoe mengharap syafaat Nabi. Anas bin Malik geuteuhôi Nabi, "Ya Rasulullah, isfa'li, ya Rasulullah, isfa'li, syafaat aku ya Rasulullah." Meunyoe peureulèe uroe kiamat beugeumat jaroe lé Nabi, amalkan sunnah Nabi. Nyang hari-hari mantong amal. Nyang hari-hari mak. Lima, ingat nyoe. Nyoe trok rumoh amal, lima. Nyang hari-hari. Pertama, yang pertama, makan dan minum tangan kanan. Yang pertama. Bèk makan dan minum tangan kiri. Teungku, lôn kidal, lôn sering ngon wie. Péh alat ngon wie, lôn jeumur pakaian ngon wie, lôn pok-pok sinyak ngon wie. Walaupun ngon wie, makan jangan dengan tangan kiri. Karena di depan Nabi na ureuëng pajoh makanan ngon wie. Kheun Nabi, "Kul biyaminih, kul biyaminih," makan dengan tangan kanan. Iseuôt, "La astati', aku tidak biasa, ya Rasulullah." Rupanya kidal. Kheun Nabi, "Lastata'ta, celaka engkau. Celaka engkau." Mengenteng-entengkan makruh, celaka. Makanya usahakan pajoh dengan tangan na nyan. Nyang ka likot bèk tanyong lé. Ci wiwi uneun. Bèk lé meunan. Ke depan makan tangan kanan. Kedua, makan dan minum duduk. Nyoe amalkan limong. Nyak nyoe uroe kiamat meureumpok ngon Nabi nyan. Duduk. Na makan duduk. Bèk bohong. Droeneuh ureuëng inong sering watèe tagun kuah. Teungoh cowo-cowo, boh lam jaroe. Neuduek peue neudong? Ha. Hanya peugah lom sering kuduek teungku. Nyan rasa kuah. Man teungku sika teungoh tadong, usahakan duduk. Boh lam piréng. Boh lam piréng kuah, cok jak duek. Teungoh neurasa kuah, tamong lakoe, santai that. Rasa kuah, abang. Rasa kuah ka sikham piréng. Abang, hanjeuet rasa kuah sara tadong. Uroe kiamat teungoh han geucok Nabi teuh, sabab tamakan tadong hi lagèe leumo. Tapi lom kebanyakan makan dan minum dong. Nan teupat, watèe intat dara barô intat linto. Karena antrian ureuëng pajoh bu, na disediakan tapé dengan ié boh timon. Sara dong cok saboh glah. Geucok pluek geutiek lé, geucok lé. Rupanya rumoh pesta toe ngon leumo, leumo jengok sama dengan lom. Sering ya kan? Ah, ubah. Hai nangku hana di bangku, bèk jép. Hawa lôn, cok mé bak bangku. Trok bak bangku ka abéh roh tinggai pluek soh. Duek di tanoh. Di tanoh duek. Ikheun lagèe, "Allah, nyan ié saboh glah pih duek abéh kuto bajèe." Biarkan bajuku kotor, asalkan hari kemudian Habibina wa Maulana Muhammad lebih mengenal aku. Biarkan bajuku kotor, masih ada tanganku nanti pulang aku bersihin. Tapi kalau aku berdiri makan dan minum, Nabi tidak suka padaku. Biarkan kamu tak suka padaku, yang penting Nabi suka padaku. Nyan lagak ureueng. Nyoe kon taradong. Ulôn na aneuk kacang model lembong. Hak ya boplok. Aneuk ni, "Mamak, mamak, peue jeuet meunan?" "Mamak hana peue, nyang bèk adek." Ah, mamak hana peue. Nampak hana guli tadi yang rumah ni. Biasa makan minum. Pertama, makan minum tangan kanan. Kedua, makan minum duduk. Nyang keujeuet ureueng jameun kiban lagak. Karena ureueng jameun kompor ka na di tanoh. Hai kayèe bata jameun gatoh geuduek keunan bu. Nyang geupruh apui cit geumeuguna. Geumeugong keu ayah tanyoe jameun. Jadi gohlom lahé tanyoe. Nyan doi tukok lam ulèe mandum. Beujeuet teugieng ngon ayah malam geuh lé ayah gata baroesa tameukawen ka putéh ôk. Aneh putéh ôk nyoe kon doi tukok lam ulèe. Neu mak tanyoe geupruh apui 20 thon. Dum na trép geupruh apui 20 thon. Nyang teubiet rumoh nyan ka trok ndak tuho dan lé. Tapi mak hana mengenal lelah. Tapi inoe ka dit pahala ureueng inong, karena ka ibantu lé mesin. Péh alat inoe ngon blender. Jameun pané batèe neupéh. Meukeujeuet tageupéh batèe, sambai lé mak keu ayah tanyoe jameun nyoe meunan. Ruoh ata lam ulèe mandum lasam. Ata taleueng geutiek lasam mandum. Nyang kadang teudeungoe geutumpéh, ruoh nyoe. Nyang keujeuet ayah di rumoh hana geusu-su. Aleng geuramah santan, ha? Ha. Iya roma. Ayah teupeujôh bu kuah leumak cok uroe geujieb kuah. Geukheun lé mak mangat, mangat dah. Apa mangat mangat? Geujieb ngon lam kuah. Jameun. Aneuk jameun mak-mak tanyoe, ka ngon teulunjuk geucok asam bak batèe na. Ha, ha. Mak jameun. Inoe pat lam pedes. Nggak bisa pedes. Cok teupeukheun Setia. Nyang keu iboh nan Setia sapat meusoe-soe macam li. Nyang keu jih Setia that, nyang keu jih jungke-jungke. Hana nak cawa kuah meunoe-meunoe mantong. Ha, jadi inong ka gadôh pahala ureueng inong kana lé magun lé blender. Jameun mak tagun bu lam kanot geureumoh. Noe lé yong ma. Yong kui. Geujak tapajoh bu lé yong ma, gatéh keusiak yong-yong lé. Aneuk siak keuneuk reumatik, asam urat, kolesterol, bu lé yong ma. Na mantong yong ma, yong-yong tu bak ma dia ngon. Kon beutôi. Cina ureueng jameun, na tong keuneuk reumatik geuh. Wah, tuha-tuha kah. Bu lam kanot. Teuma inoe hana lé, hana jeuet magun lé meunan takat masap itam. Jameun geuéh mantong lam panyöt cilap. Geubeudôh éh beungoh item. Ada berusaha ni di bèk dong itam. Ada éh lam, tapi hana sapeue pih. Jameun eu, tapajoh makanan ban beungoh, puhun boh jangguek ucok nyan. Ucok jameun. Nyuk lé labah hana sapeue pih. Ada lé dinoe tempoh-tempoh, pajoh lé dinoe hana sapeue pih. Jameun, inoe pahala ureueng inong ka kureueng. Seumeurah bajèe lakoe hana lé bôk droe, jok bak laundry. Teungoh woe rumoh ka wangi, hana lé pahala. Padahai rhah bajèe lakoe kok jai pahala. Sigoe tulak sikat, sigoe pahala. Ha, ha. Maken le neutulak, maken le pahala. Tapi na ureueng inong nyang model lagèe nyan sigoe-goe. Geujok bajèe lakoe na nyang beukah. Jadi lakoe, peue beukah bajèe lôn, beukah teungku sigoe tulak, sigoe pahala. Lam kitab Jawakét Jawahir meunan geutuléh. Kok jai pahala ureueng inong. Geujak sebenarnya ureueng inong su ngon suami pih beuhabéh leumbut su ngon suami. Meunyoe sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, lagèe Nabi peugah, ureueng inong ka na geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, ureueng inong pakon hana ibadat nyang meuwah lagèe ureueng agam? Ureueng agam khutbah Jumat, ureueng agam khutbah uroe raya, ureueng agam prang sabilillah, ureueng agam banyak pahala. Kamoe ureueng inong, ya Rasulullah. Ureueng agam nyang muprang, ya Rasulullah. Kamoe ureueng inong hana." Peue jaweueb Nabi? "Pulanglah kamu, mupranglah di rumah." Maksud Nabi, "Pulanglah kamu ke rumah, khadam suamimu." Maksud Nabi, "Pulanglah ke rumah, khadam suamimu," kon jak muprang. Maka ureueng agam nyoe salah muphom, geuwoe rumoh geupake deungon peurumoh. Ka keupeue neupake ngon lôn, geupeugah Nabi geuyue muprang, kon geuyue muprang. Geuyue khadam suami dengan sebenarnya pahala prang leubeh lé Allah. Kiban cara teungku khadam, watèe woe suami suara beuleumbut, bèk tanyong-tanyong pat woe. Irong kok seuréng, pat woe. Nyan beubeutôi peugah salah punyueng. Woe inan, inan pat. Keudè silem, silem toh. Silem kaju-kaju pat. Kaju tunong-tunong toh. Pajan putôh. Nan tu nyang putôh, imak tiga, puang. Tadi keuneuk teumpa baru. Nyan, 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 di ponggo. Atai kali keuneuk teumpa baru mo, kupulang. Pahèk tu, tak leuh kutanyong. Nyan sama lagèe ureueng pu u, pu gadeng. Pu gadeng, gadeng jangguek. Pu jangguek, jangguek sira. Pu sira, sira batèe. Pu batèe, batèe kèh. Pu kèh, kèh beusoe. Pu beusoe, beusoe baja. Pu baja, baja bruek. Pu bruek, bruek u. Pu u, pu gadeng. Pu gadeng, gadeng jangguek. Oh, asai, oh. Peue nyang beutôi daya nyan? Meunan cit ureueng inong pat woe, i kaju, kaju toh, kaju barat, barat toh, peue nyang beutôi? Bèk neutanyong-tanyong pat woe, droeneuh ureueng inong tugaih tanyong, lôn boh bu. Ha. Su beuhabéh leumbut, habéh leumbut. Bèk lé, meunyoe su raya-raya, ya ada Tuhan. Bèk lé, nonton deungon geulanteue. Ha? Watèe su geulanteue hon cilok ulèe. Ini penting cilok. Iya, na kan? Ikamoe muwoe rumoh nyoe su lagèe geulanteue meunan cit. Nyan bu bak dapu, meunyoe kalon neupajoh bu, neupajoh ju. Nangkot lamari, dua krek, bèk neuuet mandum. Ya Allah. Tabrak tu. Meukeujot lakoe kok jareueng ipajoh bu i rumoh. Su, reuga. Tapi tajak bak warong pahat ho. Ijak aju sidroe inong sampoe-sampoe meja, "Abang mau pesan apa? Abang mau pesan menu apa? Minum, teh, kopi?" Kok gak su. Geujak abang nyan titik babak thok geuduek abang keu meja nyan. Meudawa u rumoh, "Peue boh? Teh peue kupi?" Ka peue nyang ka boh. Peue beujeulaih bacut haba peue nyang ka boh. Oke. Bèk meunan. Meunyoe su keuh, yo, yo. Ngieng manök miet mantong ka payah tueng seumangat, gara-gara yo, yo. Beuleumbot neupeugah haba. Aci na kalon lam kitab Tanwir Anwar, kiban geutuléh lam kitab nyan. Peuet droe ciri-ciri neuraka bagi ureueng inong. Nyang peurtama wajah masam. Atai woe lakoe wajah that-that han lhok. Beuseunyum, beuseunyum tai woe lakoe. Oke. Hana tajam ka hi-hi ngon nyan pih. Seubeutôi jih kan? Weueh geutanyoe. Nan jih. Tamé beuh 15 manyam. Keuneutreun tapuwoe. Anyam breueh tapuwoe, boh manok tapuwoe, rumoh tapeugöt, muka han teuplôh. Aci neupike lé, aci neupike, pike, pike, pike. Aci woe lakoe muka. Nyan tan tinggai ngon spring bed saboh bloe. Droe kubloe mandum, pat neubloe, baroesa baru nyang ka peugawée. Jameun teutap jeuet-jeuet pat na jameun. Makanya bèk meunan, sama-sama tameujaga. Watèe woe lakoe seunyum, hana that seunyum nyan, meusapeue tambôh éh di rumoh. Hai mak leubeh gèt geuéh keudroe na hék neuseutôt. Azan dulak pintoe meucungok lé nyan deuh aman. Mama ada dengan mengku, ilong kujak keureuja, kujak keureuja kantô, kujak meuseukula, kungajar, cok gaji, tabi-bi bu jih. Neunit aju neubi bu aneuk yatim meunyangot. Peue na pike lé panyang-panyang that droeneuh. Nyoe kon na salah, ko beu keureuja lau lé na pasah, pasah, pasah. Aleuh pasah teungoh meuteungiek-ngiek tu. Nyan singoh watèe ka hana lé barô. Adak mah na ko pasah, adak teungeut-teungeut na lam kama. Nyoe pane lôn tatuho tali. Baru terasa setelah dia. Meunan cit kamoe agam, bèk-bèk ôk brok peurumoh ka leuek lé droeneuh. Bèk-bèk ôk leuek, bèk-bèk ôk leuek, meurapati tam sigoe pih. Gara-gara pajoh bu meurumpok ôk sineuk lam bu ka beungèh keu peurumoh. Ka magum teutoh, ka magum. Ôk, ôk, lam bu, cok bu ka tiek inan hambo piring-piring. Hambo pih ekstrim that lagèe nyan. Kon tapajoh ju bu mata ngieng, ôk tatarek. Peurumoh na pakon, bang? Ha. Peue na, bang? Beuneung layang. Beuneung layang aju. Tam beuneung, peue jih itam beuneung barô. Aman laju meunan hana karu lé. Peurumoh sadar, pasti ôk lôn. Pih hana peugah ôk, itong até peurumoh. Gak that-that lakoe. Kadang peurumoh magun, kadang bak iboh lhèe roh aneuk kuyun beureutoh phét. Watèe tapajoh watang keu phét. Pakon bak mangat that. Teulampau mangat. Peurumoh geurasa, "Adoh, phét aku." Tapi lakoe hana hai geuriyoh, itong até, itu pun capek, capek. Sebenarnya kalau ureueng gampông hék ureueng inong, capek. Ci neueu sigoe-goe watèe gantri gah, na teuingat nyan? Watèe tamong gah, kiban geumantri, kok sayang teuh, tujoh oh mantri. Nyan lam ulèe ureueng inong kan, lakoe lôn beuteumé pajoh bu, aneuk lôn beuteumé pajoh bu, nyan lam ulèe. Geudong lam uroe tarek. Watèe ka trok gantri, trok bak gah nyan ka talé gah. Ikheun lé toke, "Kak, ka abéh gah." Oh, kut. Geubeudôh geuwoe ju hana raseuki, kiban tapeugöt teuma. Paih gleh até. Nyang geukandong aneuk tanyoe padum boh, ka na nyang tujoh, na nyang lapan, na nyang siguyong, na nyang peuet. Duek na hék kandongan. Aci geuyue bak tanyoe, ci gantung boh u sikureueng boh ci mé-mé. Pèk-pèk, kan teuboh tuboh pèk-pèk. Sayang keunoe sayang, capek. Watèe geupeulahé aneuk tanyoe bersimbah deungon darah, gaki-gaki geubatai keumong bibir raya. Geujak rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kak, nyoe bèk neuduek, nyak magah lahé, neuwèk-wèk, kayue tawah rumoh sakét." Lah neukheun labbaik Allahumma labbaik deungon. Capek, capek. Talahé aneuk tanyoe lom geupeususu, kiban geupeususu dum. Padahai peususu aneuk miet hana trok 2 thon pih tugaih ureueng inong laén payah peupah deungon lakoe. Tapi puroh na geulakée péng. Sampai 2 thon geupeususu tanyoe. Asa ka trok 2 thon ya inong-inong geuboh ju balsem, hai mom lé. Nyoe rusa ureueng inong phon uroe geuh. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh ka geulhah kheun. Ha? Ha, ya inong-inong 2 thon geulhah aju. Nyoe ya agam-agam sampai dua hana lalak. Ulée droe. Tak hek wai, lôn salah kok. Oh, beurah lé masalah beutôi. Ah, mana? Hargai bacut capek, capek hek. Nyang gohlom koh keu aneuk, lam di aneuk pi mak, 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 24 jeuem meuseutôt. Intat sikula ngon mak, gadôh kawoh ngon mak, gadôh pulpen seutôt mak, gadôh sensei seutôt. Pak yah deh. Yah ibeungoh meugroe-groe teungeut. I babah jeuet peuleueh meujahét keu bantai. Wah, yah. Tapi duek nan peurumoh, makanya bekerja sama walaupun tak sama kerja. Iron mak pi meunan bèk ekstrim that. Wajah beuseunyum teuh lakoe, heh, dia seunyum. Hai lakoe, ha, seunyum teuh lom. Ubé beuseunyum, jeulamé lhèe beurangmé. Tujoh tu peujanglah. Mutang. Boh ka lé mak. Ciri-ciri ureueng inong neuraka, wajah masam. Keudua, tangan bakhil. Keutiga, peugah haba menyakiti hati suami. Makanya ikot sunnah Nabi, nyang sapat ngon Nabi. Nyang peutama, amalkan bunoe, makan dan minum, dua, tangan kanan, tiga, tiga. Tiga. Masuk masjid kaki kanan. Teubiet masjid kiri. Tamong toilet kiri. Teubiet toilet lagèe nyan. Bèk na peugah. Teungku, han teumé atô aki teungku, balik pajoh lincah teungku. Pane lé teumé seutôt laki nyang teungku bulat lah beutôi. Nyang kinan sunnah Nabi. Makanya soe nyang tamong u toilet, usahakan kaki kiri. Teungku, ka leupah tamong, ngon aki uneun, teubiet lom. Neuteubiet silangkah, neutamong ngon wie. Meunan jih. Tamong masjid kaki kanan. Sebagus-bagus tempat, sejelek-jelek tempat pekan, warung, warung, seburuk-buruk tempat lam dunia warung, pekan. Tamong masjid aki uneun, teubiet masjid aki wie. Tamong warung, tamong toko-toko kaki kiban. Kiban lagi. Tamong warung, warung kupi, warung bu, tempat meukat-meukat, gaki peue tamong? Gaki wie. Na tom lagèe nyan. Tapi hana teuingat, ureueng ku muka mulo apa je keunan. Tamong lam keudè gob, kadang jak bloe saka, jak bloe saka kah, bloe kupi kah, aki wie. Nya, aki wie. Teungku ka leupah tamong ngon uneun, teubiet lam. Ikheun lé po keudè, peue teubiet-teubiet tamong? Salah tamong. Peue salah tamong? Memang keudè lôn peue weueh leumo. Kon bicara weueh leumo, bang. Tamong lam keudè gaki wie, tamong lam masjid aki uneun. Ilôn salah tamong roh aki uneun. Maka peue teubiet lam? Meunyoe kutamong langsong, Iblih sampéng lôn ikhém. Meunyoe kuteubiet lom, Iblih icah hai, lagèe droe icah nyoe. Man soe göt tateubiet ngon tatamong, soe göt? Teubiet, nyan ulok-ulok Iblih. Lah hana takheun, cah, cok, cok, cok. Ah, bunoe ngon uneun khém, nyan ngon wie cok, nyan teubiet balek. Ma takarrara manistaqarra. Barang nyang taulang-ulang teuingat ia. Aci usahakan pasti teuingat. Pasti teuingat. Padum hana, mak? Bèk lé, watèe neujak-jak bak peukan na tom neubaca doa. Hana cit. Watèe tajak u keudè peue doa tabaca? Peue zikir, zikir, zikir peue tabaca tajak u keudè? Allahumma lakasum. Ha, mubuet ju. Masa jak u peukan Allahumma lakasum tu. Soe nyang baca nyoe kan, soe nyang baca nyoe bak peukan-peukan. Lalée pih tanyoe udeb dalam kalangan keudè. Soe nyang tem baca zikir nyoe geubi pahala lé Allah sijuta biji-bijian pahala. Leubeh-leubeh ureuëng Meukah. Ureuëng Meukah kan geuduek keudroe lam keudè, geubaca nyan sabe-sabe. Na payah Teungku? Insya Allah hana. Aci deungoe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, nyan. Nyan doa untuk ureuëng hamil. Unyong ju. Meunyoe nyan lagak that keu ureuëng inong nyang ngandong tua, insya Allah mudah lahé. Karena nyan nyang geubaca lé Nabi Yunus watée lam pruet eungkôt. Maka eungkôt dimuntah Nabi Yunus, maka mangat mudah lahé geubaca zikir saat nyoe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet na. Ci barang jeuet mam peuduek hana umpat. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang tem baca nyan bak peukan-peukan, bak keudè-keudè, geubi pahala sijuta biji-bijian pahala. Meunyoe droeneuh mak neujak ngon lakoe u keudè, neuyue peudong honda siat trok u keudè. Keunan na meu'en teupok ngon lakoe, kheun lakoe, "Bang, beudong dah." "Oh, hana dong, hana péng lôn." "Ha, bang, hana meubloe, ha, neupeudong siat keu keudè." "Peue bak?" "Ndong lé." Teuka peudong, neupeutreun ju aki, neumak ju bak sila droen. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan lé ayah anda, ya tak apa. Peue baca? Zikir peukan. Soe nyang baca, sijuta biji-bijian pahala. Lôn hana pahala. Soe peurunoe? Ka Teungku Bukah. Ilôn hanjeuet kok, meunijak ata peue jeuet nyoe. Ya, nyang keujeuet meunyoe ureuëng carông, bèk-bèk ôk jeuet lé pahala. Kadang watée droen na bloe saka lam keudè. Tamong lam keudè, "Assalamualaikum." Salam, ngon kiwi lé. Peue lam ubé? Saka sikilo, minyeuk siteungoh kilo, boh tomat dua on. Neuboh agak-agak powder dua boh. Gét. Nyan dan-dan neupreh geuboh, droen neuduek aju. Salam neudong. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bèk-bèk ék macam. Nyoe ka na teungoh iboh saka, teungoh iboh minyeuk, wét-wét. Ka meuri kosong keudè droeneuh. Beurokon le keudè barang, inoe-inoe le silop-silop beurokon ngon antum, peue nyang poh hana lé. Itu apa keudè keadaan, pane na sepi that lagèe nyoe. Lheueh corona lagèe nyoe sabe. Nyoe memang nyoe beutôi hi gèt droen peugah, ada droen ka pijuet. Urusan pijuet gob. Aneh tanyoe sidroe teuh. Di ureuëng Meukah ka keunong kheun bak tanyoe hana umpui. Sebenarnya watée tamong lam keudè gob peue tabaca? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan kalon di kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi, ya. Lôn banyak zikir-zikir inoe, baca mak, baca. Ingat kan? Baca zikir. Nyan zikir peukan geukheun. Padum kana? Makan minum tangan kanan, makan minum duduk. Tiga, tamong masjid kaki kanan, tamong toilet kaki kiri. Satu lagi, pakai sendal, pakai silop. Aki peue? Aki uneun. Teungku, man tateubiet lam meuseujid keu aki wie ya? Ya, bèk neuculok aju lam silop. Neucok aki neupeuduek ateueh taloe silop wie ya. Bèk neusok, neupeuduek ateueh taloe silop. Ai nyan neusok ngon uneun neujak aju tinggai sidroe keublah. Watèe neuteubiet lam masjid, neupeuduek aki pat nyang neuteubiet, teubiet lam rumoh kah, teubiet lam masjid kah, teubiet lam toilet kah, di mana mantong tateubiet, bèk sôk silop ngon gaki kiri. Neupeuduek aki ateueh taloe silop wie, lheueh nyan barô neusôk ngon aki uneung, barô aki wie. Nyan geukheun sunnah Nabi. Neutem amalkan pahala banyak. Maka lôn ulang meunoe, nama Allah 3000 tamong dalam bismillah. Nama Nabi 201 boh. Sampai Yasin nama Nabi. Makanya watée seulaweuet na teuseubut Yasin. Nama? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin. Makanya dan baca Yasin disebut nama Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Yasin nama Nabi. Karena nama Nabi 201. Nabi Muhammad, nama Muhammad nyan nama yang menonjol. Sabab nama Muhammad bentuk tanyoe. Nyang keu nyan keumuliaan Nabi Muhammad. Nama mantong jeuet keu ureueng. Nan Nabi jeuet keu ureueng. Nan tanyoe? Tuho ba nan. Ho nan? Ju'la. Tiada boh mana? Kelelawar, seumantung. Geujeuet tiep malam gantung bak jagoe. Nama Nabi Muhammad, lheueh nyoe jeuet keu ureueng Muhammad. Nyoe lôn tuléh hana pakon, berarti nyoe jeuet nyoe ka carông Muhammad. Min ulée tanyoe. Ha jaroe tanyoe. Mim badan tanyoe. Dal gaki tanyoe. Min ulée, ha jaroe, mim badan, dai gaki. Bentuk manusia nyoe geucok bak nama Muhammad. Nyang keujeuet uroe kiamat, teukeudi na keusalahan, geutiek lam nuraka, kafé, kafé hi, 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 sama cit hi. Cuma etiket beda. Watée kafé geutiek lam nuraka, han geupeuhi ureueng lé Allah. Karena meunyoe hi ureueng, bentuk nama Muhammad, han geutiek lé Allah hi ureueng, sabab meuteut nama Muhammad. Maka kafé watée geutiek lam nuraka geubalek keu bui. Agak-agak hi bui. Han geutiek lam nuraka hi ureueng, karena ureueng nyoe jeuet bak nama Muhammad. Keumuliaannya Nabi, maka Nabi Muhammad, Sayyidul Mursalin, panghulée segala rasul, aneuk jaroe Nabi. Itanyoe na miyueb manyang. Nabi sare. Lam jaroe Nabi na ie, ceulah-ceulah. Lam jaroe tanyoe na cit, nyoe na bucoh. Ada datang keu ipo minyeuk, ka bucoh, tacok baru teubiet ie. Lengan Nabi, tanyoe teutamah nyoe lengan dua krek, nyoe, dua krek tuleueng. Nabi sikrek, maka keukuatan Nabi sa bandeng dua. Kuat Nabi. Alien tanyoe watée tageureueng lhok. Nabi rata. Mulia Habibina. Rambut Nabi, dahak Nabi geuleuheuk, basa Aceh. Watée geuludah geuneuheuk, sahabat geutampong. Geucok dahak Nabi geupleue bak wajah. Pu'o. Bèk o, kon geuleuheuk lakoe. Nyoe geuleuheuk peurumoh nyoe. Inan, oh, kon oh. Dahak Nabi leubeh wangi daripada minyeuk wangi. Leubeh. Dahak Nabi wangi kon dahak tanyoe tatarudah plok ubé boh manok. Tatarudah lhèe droe reubah neuk miek ngon dahak tanyoe. Dahak Nabi wangi keu sahabat geutampong, geupleue bak wajah. Darah Nabi wangi, darah. Sehingga Nabi watée beubekam geuhôi sahabat, "Tabuang siat darah lôn bak teumpat hana ureueng kalon." Geucok darah lé sahabat geumé u likot, geungieng hana ureueng, geucok geujép ju. Geujak bak Nabi geutanyong, "Ka lheueh taboh darah lôn?" "Ka lheueh ya Rasulullah." "Pat taboh?" Bah hana ureueng kalon. Nyoe Rasulullah hana ureueng kalon. Pat lam pruet lôn. Peue jeuet keunan? Ya Rasulullah, darah droen meujampu deungon darah lôn, singoh nuraka han ipajoh lôn. Nyan ban sahabat. Nyang geukheun cok tabarok. Nyoe tanyoe geukheun cok beureukat. Peugah tinoh hanjeuet cok beureukat. Ka peugah hanjeuet cok beureukat lé. Watèe na ulama pajoh bu, hana cok-cok lé teuma ulama pajoh. Meuseu undang abu-abu keunoe bak geutanyoe kadang na abu-abu Kuta Krueng, aleuh pajoh bu lé abu Kuta Krueng hana cok-cok, tanyoe cok mé ju keudéh likot. Nyan watèe neumé kuah teuma abu pajoh bu jak mé ong. Bidoh mé ong ilét-lét, malém lah mé ong. Pakon? Karena teuma ulama, al ulama'u warasatul anbiya, ulama waréh nabi. Maka jih beurupah-rupah cok ata ulama jih. Oh, hana pinah. Makanya nyan kheun cok tawaruk. Habibina. Binatang neukalon tameurumpok Nabi teubiet. Iteubiet, jak jingok Nabi. Itanyoe tatawa manok sasaboh keudroe. Mé ong cit ka lakèe langkah rayeuk. Abang ngon beurah ka geuwoe lom pak awak baroe. Irok baroe lhèe meter di bak. Tabok gai. Ubah bak bèk totong nyang kan jidah ureueng nyan. Cukup brok akai. Keulibèe Nabi Ja'far, watèe Nabi wafeuet, iék ateueh gunong, igrob lam mantho maté, ipoh droe keudroe kareuna Nabi ka wafeuet, nyan ban rindu keu Nabi. Itanyoe watèe tapeugah maulud lagèe nyoe hana ureueng rindu keu Nabi, geutem nyang duek bak keudè kupi. Kan ka lheueh neupeugah lé Nabi, "Hana sempurna iman kamu sehingga kau cintai aku melebihi daripada yang lain." Leubeh ka cinta harta ketimbang lôn, leubeh ka cinta aneuk ketimbang lôn, leubeh ka cinta lakoe ketimbang lôn, leubeh ka cinta peurumoh ketimbang lôn. Berarti ka hana kan beutôi-beutôi ka sayang keu lôn, kheun Nabi. Tapi hana leubeh sayang keu jabatan. Malah watèe maulud lagèe nyoe, hana tem jak maulud, neujak keureuja keudroe. Nyoe lôn keureuja, aku lakèe idin, hana tamong. Ilôn singoh izin, peue izin? Maulud. Ah, maulud, oh, bèk oh, maulud. Na lôn na kah kareuna na Nabi. Uroe nyoe ka peuraya uroe lahé Nabi keu lôn. Lôn uroe nyoe jeuet keu peugawée, na jabatan, na péng lôn sehingga 10 juta gaji lôn kareuna na Nabi. Seandai jih hana lahé Nabi, lôn tanggung pat. Peue kah? Nyoe gaji lôn direct 10 juta, bulat keu maulud. Beutôi, ong bulat keu maulud, meudoh. Makanya Abu Lahab, setiap itamong malam Senin, Abu Lahab geuangkat azeub, geubi pré azeub. Makna pré kon pré mandum, na ringan. Abu Lahab. Peue jeuet? Abu Lahab watèe Aminah meungandong, kan ka rayeuk ngandong Aminah, geukheun Abu Lahab bak Suwaibah. Suwaibah! Peue na Abu Lahab nan gobnyan keu Abu Lahab, Abu Uzza nan. Lagak na Abu Uzza. Mah geuhôi Abu Lahab, kareuna watèe Nabi geuék ateueh gunong geujak bi ceuramah, geuék Abu Lahab likot. Teungoh Nabi geupeudato keupada umat, ék Abu Lahab, "Ya Muhammad, tabbalaka!" Cilaka engkau. Lheueh kheun keu Nabi, treun ju ayat tabbat yada Abi Lahab. Ka keunong droe. Maka jih ureueng dengki khianat, muwoe laknat droe jih. Bèk that galak ludah u manyang dudoe meuriwang rot ateueh muka, bèk teukabô tutoe teurampang dudoe meuriwang ateueh droe meugisa. Meunyoe neupeulara peunyakét batén, sampai lam nuraka taba. Sakét lahé ngon sakét batén beda. Sakét lahé gadôh ngon sabab maté. Sakét batén sampai lam nuraka taba. Nah, imak, baik lé, sakét lahé tatoh, sakét igoe, sakét pruet, sakét ulèe. Watèe maté, gadôh. Na ureueng lheueh meuninggai sakét igoe? Hah? Na ureueng lheueh meuninggai sakét ulèe? Meunyoe lheueh meuninggai, rusok ulèe, sakét ulèe lôn. Hah? Hana. Sakét lahé gadôh ngon sabab maté. Sakét batén, ujub, tamak, ria, sombong, dengki, kuéh, sampai lam nuraka taba, han gadôh-gadôh. Maka meunyoe sakét lahé gadôh ngon sabab maté, sakét batén lam nuraka taba. Nauzubillah. Bék lé peulara peunyakét batén. Buang jauh-jauh. Cara peugét akai, perbanyak zikir, perbanyak zikir, insya Allah gadôh, gadôh peunyakét-peunyakét hana gét. Abu Lahab até tamong Senin pré adeuek. Mana pré gangka adeuek pakon? Karena Abu Lahab ikheun Suwaibah, nyan Aminah ngandong kan? Nyo. Nyan meunyoe lahé kan, ka peugah baroe ka. Jeuet. Paih beungoh Senin lahé Nabi, iplueng ju Suwaibah. Abu Uzza, Abu Uzza. Peue? Ka lahé aneuk kamoe droeneuh. Ah, beutôi. Beutôi. Peuroh agam, uma galak that droe ku, kana geulantoe adoe ku. Hana sabab alhamdulillah ka adoe Abu Lahab. Uma seunang that droe ku, hana lé adoe ku, kana geulantoe. Ah, dipujuk lawan. Nyang keu Abu neujak aju, hai Suwaibah, keunoe lé. Peue kah meurdehka? Peue jeuet? Seunang that lôn, seunang that lahé Muhammad, lahé Muhammad, lahé cucoe, lahé aneuk keumuen ku, lahé cucoe Abu Thalib aneuk keumuen droe ku. Seunang that nyoe, kah meurdehka aju. Nyang keu murah, udah kaya kaya aju. Seunang Abu Lahab lahé Nabi, ipeumeurdehka Suwaibah. Suwaibah lamiet, meunyoe yum lamiet masa nyan paleng tiga 50 juta. Berarti Abu Lahab ipeurayeuk uroe lahé Nabi 50 juta habéh péng. Berarti meunyoe awak ka ju 5 juta di bawah Abu Lahab tu. Teungku, bék ma bulan Lahab tu. Ka maksud jih meunoe, 5 juta ureueng ka ju nyang peuteubiet péng ureueng meuiman. 50 juta ibayeue lé Abu Lahab, ureueng hana iman. Beda lah. Beda. Inan wai coh mulut. Wai coh. Tapi boleh. Nyang peureulée peugah, mulod keu Nabi bék seugan-seugan. Dum Abu Lahab nyang jeuet keu lawan Nabi, seunang lahé Nabi, geuangkat, geubi ringan azeub trok bak malam Senin. Apalagi nyang tanyoe ureueng meuiman, seunang lahé Nabi, kiban singoh teudarasa di yaumil qiyamah. Teukeudi na sanak-sanak saudara keuluwarga nyang beu-o mulod, bék neukheun-kheun keu ureueng nyan. Kiban cit neumulod aju nyan intat bu keu gaya. Meunyoe geupajoh, pasti jeuet. Nyang hanjeuet geuh nyan peugöt-peugöt sagai-sagai habéh péng, nyang pajoh jeuet. Ah, mana? Maka kelebihan Nabi banyak. Meunyoe lôn ceritakan hari lahirnya Nabi dan seterusnya banyak. Cuma yang paling taamalkan peue? Bahwa peurayeuk uroe lahé Nabi nyoe perbuatan yang diagungkan oleh penghuni langit dan penghuni bumi. Karena banyak pahala-pahalanya kandungan maulud. Maka cok intisari yang bahwa maulud nyoe adalah pahalanya berlimpah luah dan tidak bid'ah dalalah, tapi bid'ah hasanah. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah kapan-kapan tasambung lom mak ayah teungku nyoe jeuem pih ka poh 12 lewat. Jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Kadang na salah, na silap, peuet hati dalam penyampaian. Na hukum nyang tinggai nyang leubeh taperbaiki sama-sama. Kadang na nyang kurang menyenangkan, neupeumeu'ah, beurayeuk meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Inoe beuet jaroe tabaca doa, ka seulamat tajak, beuseulamat tawoe. Nyang hana lakoe saba. Teungku phon lakée meu'ah nyang geurok lom. Na beungéh nyan. Ha, beuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah-fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang hina-hina kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang dalem keu kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang caci maki kamoe. Ya Allah, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah, neubri beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe, ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neuyue meuseulaweuet bak malaikat Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé hamba-hamba Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di Yaumil Mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang galak seumbahyang. Bék neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang tinggai seumbahyang. Ya Allah, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. Neuhilangkan keujahilan, keubodohan bak kamoe, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أجرنا من النار. أجرنا من النار، ربنا أجرنا من النار. Leubeh kureueng meu'ah, kadang salah dan silap. Nyang ka lôn sampaikan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu ubat até. Kadang ka lheueh na deungoe lom, neudeungoe ju bak HP. Teungku Asnawi Arakundo. Bisa ikut kembali nanti. Ka keuh seulamat bak neujak, seulamat bak tawoe. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.